tere õhtust kõigile! Eesti eest nädalauudised 32. korda on nüüd siis eetris. Vaatame üle lõppenud nädala olulisemad uudisteemad. Putin võitis pühapäeva hilisõhtul riigitelevisioonis eetris olnud väljumisküsitluse kohaselt 87% häältest, vahetult pärast kolmepäevase hääletamise lõppu. See ületas varasema kõrge 77%-lise toetuse, mille ametis olev president sai 2018. aasta valimistel, vahendab Bloomberg. Kõik kolm kandidaati kõik Kremlile lojaalsetest parteidest ei saanud rohkem kui 5% toetust. Ligi 4,5 miljonit inimest hääletas internetis süsteemis, mida kasutati 29. Venemaa piirkonnas esimest korda presidendi valimistel, teatas uudiste teenistus Interfax, viidates valitsuse andmetele. Ja vaat siia me oleme jõudnud, et Venemaal ja Eestis on e-valimised. Kui Venemaad pidevalt arvustatakse, kritiseeritakse, siis Eestis e-valimistel polegi midagi jutumärkides viga. Ja ometigi nagu näeme siis Venemaaga hästi läbikäiv reformierakond saab e-valimiste kaudu rohkem kui 30% häältest. Millest see kõneleb? See kõneleb sellest, et reformierakond ei soovigi e-valimisi ära kaotada. Arizona pöörab kulme kergitava ja elanike reastab lummava Sedona linna Arizona oma enne kuulmatuid eluaseme kulusid. Luues parkimisala, et kodututel töötajad tuleks koht, kus seaduslikult oma autotes magada. Pärast ligi 7 tundi kestnud teravat arutelu kiitis linnavolikogu häältega 6-1 heaks programmi turvaline koht parkimiseks. Kava kohaselt antakse 40 parkimiskohta linna kultuuriparki 6 aakri suuruses parklas, mis on 41 aakri suurune kinnistu, mis varem oli esinemispaik. Partii varustatakse ajutiste vannitubade ja tuširuumidega. Kõlab üsna groteskselt, kus inimesed järjest enam jäävad vaesemaks selles tähenduses ja püütakse siis inimestele anda nii-öelda valiku, et kas olete autos, olete kodutud või mis iganes. See näitab ju, et inimestel tahetakse võtta ära viimnegi privaatsus. Nii et olgem valvsad. Kui demokraadid võidavad novembris senati maja ja valge maja puhta pühkimisega trifecta, tõuseksid maksud 10 aasta jooksul 7 triljoni dollari võrra. Esindajate koja viiside ja vahendite komitee teatab, et Bideni maksutõus ületab tõenäoliselt 7 triljonit dollarit. Ja vaat, kus see 7 triljonit tuleb, see tuleb vaest inimeste taskutest, kellel on viimased säästud alles, aga vaata rikastelt see Biden vähemalt nagu sellises mahus küll raha kokku ei korja. Ta on ju selleks liiga ülbe. Bill Gates asutatud ettevõtte kavatseb olla esimene, kes ehitab Ameerika Ühendriikides uue põlvkonna tuumaelektrijaamad, mis põhinevad väikestel moodulreaktoritel, SMR, nende plaanide võimsus, on tavaliselt 300 megavatti või vähem, mis on umbes kolmandik tavalistest reaktoritest. TerraPower on ametlikult liitunud võidujooksuga Venemaa ja Hiina vastu, et arendada odavamaid tuumareaktorid, vahendab FT sel nädalal. Bill Gates kui päikese blokeerija, Bill Gates kui haiguste levitaja, Bill Gates tuumareaktorite rajaja ja Bill Gates kui geenmuundatud maade harija. No see on täielik düstoopia, et Bill Gates on see, Durand, kes ostab maailma oma tahtsi kokku ja teeb, mida iganes vajalikuks peab. Catter Australia Party on esitanud Queenslandi parlamendile ettepaneku hoida sularaha seadusliku maksevahendina. Queenslandi kapi juht ja Trager Robbie Gunteri liige esitas ettepaneku alamkojale 20. märtsil. Ettepanekus kutsuti riik üles hoolitama kõiki valitsusasutusi aksepteerima sularaha seadusliku makseviisina. Lisaks mõistis ta hukka kõik kohalike või föderaalvalitsuste sammud sularahate jätmise suunas. See on siis lugu sellest, kuidas selle aasta lõpuks Austraalias praktiliselt sularaha enam käibel ei hoita ja siuselt ka pangakontorid likvideeritakse. Ja kui seda Austraalias suudetakse juurutada, siis Euroopas võib see düstoopia välja tulla kas 2025 või 2026, aga tõenäoline on see, et kui rahvas ei suuda ise nagu seista selle türannia vastu, läheb nendel inimestel, kes selle digilõksuga kaasa ei lähe, märksa rohkem võitlustahet vaja. Ja mina ütlen siin kohal, et ärme lähe nende lõksudega kaasa, mida
keskpangad ja niinimetatud nukuvalitsused käsevad teha. Kui veel üle-eelmisel nädalal oli võimalik, et järgneval nädalal tuleb kulla untsi hind 2000 eurot, siis see rekord tuli ära neljapäeva pealelõunal suurusjärgus 2024,95 eurot. Sellele tugevendes pole pikas plaanis kulla hinna langus realistlik, kuna 10 viimase aastaga on untsi hind kahekordistunud. Jah, tõesti. Kulla hind oli veel 10 aastat tagasi alla 1000 euro, täna tõesti on selle 2000. Ja hõbedagi hind tegi rekordi 23,5 eurot untsi kohta. Nii et siit võib järeldada, kulla ja hõbeda hinnad kasvavad pikemas plaanis. Krüpto on väga ebaselge, aga ta ei tee selliseid tõuse nagu kulla ja hõbeda puhul. Ja sularaha, mida rohkem inflatsiooni, mida rohkem sõdasid ja mida rohkem võlgasid, seda vähem sularaha on sõna otses mõttes nagu kasutuskõlbulik. Nii et tehkem sellest omad järeldused. Ning USA kallim ravim on nüüd lendmeldi 4,25 miljoni dollari suurune geeniteraapia, mille FDA kiitis heaks 18. märtsil haruldase geneetilise haigusega lastele, teatab Becker Hospital Review. Metakromaatiline leukodüstroofia avaldub FDA andmetel motoorse ja kognitiivse funktsiooni kadumises ning varajases surmas. Esimene ainus ühekordne ravim patsientide on Lenmeldi Atitarsagene Auto Temkel. Selle tootja Orchard Therapeutics ütles, et ravimi hulgimüügid soetusmaksumus on 4,25 miljonit dollarit. Tegelikult see on üsna kurb, et luuakse kalleid ravimeetodeid, aga haigekassad üle kogu maailma tinglikult võttes niimoodi ei maksa seda nendele inimestele välja, kellelt seda tõeliselt vaja on. Ja siis annetage. Aga kui inimeste enam raha ei ole, siis kus enam annetateks? Et see on uskumatu, kuhu me oleme tänaseks jõudnud ja ütleme siis nii, on olemas veel teisi ravimeetodeid, mis ei lähe maksma sadu tuhandet või isegi mitut miljonit eurot või dollarit. Aga selles osas inimesed peavad ise kaalutlema, mis on neile õige. Nii palju siis Eesti eest nädala uudiseid. Suur tänu, kes te meid vaatasite. Igal vaadake ka meie teisi veebiraadio saateid ja ka teisi rahvahääl on Jumala hääl saateid ja kindlasti on ka mingid muid eri projekte. Kõike head ja kohtumiseni!